Velekino kemangsadanai patimung kasawai faijauka kila kaipeng bulai kamiwo nok nukhung khungsono bulai Bwtharlakya patimungo shawimanka Udaipur kila kaipeng bulai kamini Onil Kumar Jamatia umor Burichi Chugo bihig nogo krishani Bupwrang Potmo Kumar Jamatia bai bumang Bwtharwi khibjaka niya thangnai horo bumang Bukumuino Bwtharwi Khibikha Sago Bujakma Bwcham mari njak somjaja tangai Bwtharka pher shawi mayakhon patiman thayo tini fungo tangai shogokya Udaipur gumuti hangkoni SDPU kila thana police patimano tri SDPU shaka tangai Bwtharka sabrobai kathawi Bwtharka abo cherma yagluno shawi manchinai tei opati thani tei sabro krungjak tong abro cherma yagluno shawi manchinai hini shaka SDPU mangkati postmortem ni bagai gumuti hangkote punya shakamno gotalangjaka o Bwthar thani samongo phonangjagma eba je manibai bumang Bukumuino Bwtharka mani bohano mankha lata kolongma kotonma bai Bukumuino Bwtharmani manibo mankha tamno tui Bukumuino Bwtharka abuno pher police jai khlai chairman yagluno shawi manchinai bohnai shawi mankha Bwtharnai Potmo Kumar Jamatia police ro muitlangai thangka tei o Bwthar thani bo tei khorok buri khorok barok bo krungjak tongo hnoi poktmao shawi mankha o patima bai nok nukhungo tago belekhino ka koko anglaija busaino bufano thujagai nok nukhuni boro tago silak sawi kabaja sar gotona tamang sakte gotona to sengkena ka kaisa oro kilao kaipeng bulai parao ko kaisa borok madrang khani khana kase kanai phai saiman kabin bung Onil Kumar Jamatia besok umur orang bini umur 48 years songana gangke gotona mani pore thane usi phaiga borok no sini saiman khata bo pias ni killa thana angke to SDPU Udaipur gangke je bunaino identify ongkha gangke bono already police arrest khaika tai bo tabo custody o tongo dead body no tabo postmortem ni bagi honai tai je weapon of offense je bumani amaboseng recovery khaika seize khaika investigation chole sar bunare khorok bese bono tabuk to chini thane khobar khoroksa tabo investigation na saiman nai tai sabatam sar bini mungke jibunai je bunai ni bumung kheto kamchung kamo boto kumar bini umar besang nane bojra ngani ko 38 rokman je amchani lokorok je kausil samani bini sala hani kramani aba besir jati besar ongkhana bini sala bini bigni bufayong Bwthar hanai aba besik nongo bo mamla khaijani sar bo besik jara bo naharjani মামলা তো নাই 302 আইপিসি তাই যে ল নি যে অ্যাকর্ডিং মানে যে সেকশন কভার খাই আমার ইনগ্রেডিয়েন্টস কভার খাই আর কম নাই তো কেস সং নাই sar tamno tei Bwthar naga bono bisa sateman ইনভেস্টিগেশন নি ব্যাপার তুমি ইনভেস্টিগেশন সাইমান নাই তামং নাই খাম bini boni garjan nok je Bwthar jane ni je thina ni je boni taku bukhorok lai tamos kausil salaka আমতো তদন্তনি ব্যাপার ইনভেস্টিগেশন নি ব্যাপার ইনভেস্টিগেশন যেটা ফায়ানো নামো তাবুক তো ডিসক্লোজ খাইমে আমরা sar je boni sala ni je Bhutan bono Bwthar nai bin loge bo tai bo kubuni bone 2-4 jon tong aba besek অমনো সাকা जों ইনভেস্টিগেশন খাই দং সাব তং যারা নো ইনভলভ দং বড় বুক খাইজং না কেস no amai ke sar